Malawi Brief. Boma tsopano lauza anthu amene akuchokera ku South Africa chifukwa cha zamtopola zomwe zikuchitika kumeneko kuti asabwererenso. Izi zithandiza kuchepetsa ntchito imene boma lili nazo makamaka pa ntchito imeneyi yotenga anthu ake ku dziko limeneli la South Africa. Zambiri mu nkhani khalani pomwepo. Mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi wati amalawi omwe abwerera kuno kumudzi kuthawa nkhanza ndi ziwawa mdziko la South Africa asabwererenso mdzikolo chifukwa boma liwakonzera zochita mdziko mommuno. Saidi ayankhula izi dzulo pa bwalo la Joyce Chitsulo pamene bungwe la Beautify Malawi BIM limapereka katundu osiyanasiyana kwa anthuwa. Zambiri mu report la Greenwell Kayuni lomwe wawerenga ndi Sarah Tembo. Poyankhula atatha kulandira katundu yemwe bungwe la BIM Trust lapereka kwa amalawi omwe athawa nkhanza ndi ziwawa mdziko la South Africa, mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi wati pakadali pano boma likuchita kalembera wa anthuwa kuti lithe kuwathandiza kudzera mu njira zosiyanasiyana. Choncho Saidi ati ndikofunika kuti anthuwa akhale okonzeka kugwiritsa ntchito luso lomwe aphunzira mdziko la South Africa pofuna kupititsa patsogolo miyoyo ndi mabanja awo m'malo moganiza zobwereranso mdzikolo. Anthu awawa ndi athu, luso lili nawo iwo libwere kuno tiligwiritse ntchito. Mawake wapampando wa bodi ya bungwe la BIM Trust Adingiswayo Jerry walimbikitsa mabungwe ndi magulu ena kuti alowererepo pothandiza anthuwa omwe akukumana ndi mavuto ochuluka kutsatira mazunzo omwe akumana nawo mdziko la South Africa. Abwera kunoko ku Malawi ena mwina alibe malo okhala, alibe malo olima, akayamba bwanji moyo wawo. Ndithu tikuyenera kwa anthu onse kunjako kuti eni tasamalira nzathuwa. Ndipo mmodzi mwa amalawi omwe abwererawa Abdullah Bridon omwe amachokera kwa Kawinga mboma la Machinga athokoza bungwe la BIM kamba kathandizoli ndipo ati liwapatsa poyambira akafika mmakwawo. Bungwe la Beautify Malawi Trust lomwe limatsogozedwa ndi mkazi wa mtsogoleri wa dziko Gertrude Mutharika lapereka katundu wa ndalama zokwana 100 million kwacha yemwe ndikuphatikizapo zofunda, sopo osambira, shuga, ufa ndi zina zambiri. Gulu la ophunzira okhudzidwa ndi kukwera mtengo kwa ndalama yolipira maphunziro ma university ya boma lati likufuna boma libwenze ganizo lake lokweza ndalamayi. Mtsogoleri wangali wa bungwe la ophunzira pa skulu ya Mzuzu University ya George Kamadya wanena izi dzulo pomwe gulu la ophunzirawa limapereka kalata yawo ya madandaulo ku nyumbayi pomwe anati ganizoli ndi kuthekera kuchititsa kuti ophunzira ena asakwanitse kupitirira ndi maphunziro awo. Rachel July akutipatsira zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pomwe amapereka kalata yawo ya madandaulo ku nyumba ya malamulo lolemba, mtsogoleri wakale wa ophunzira pa sukulu ya Mzuzu University ya George Kamadya wati iwo akufuna kuti adindo awunikire ndi kubwenza ganizo lawo lokweza ndalama zomwe ophunzirawo amalipira. Akamadya ati ngakhale pali ndondomeko ya ngongole ya maphunziro kwa ophunzira nzachidziwikire kuti singafikire aliyense komanso mwa maphunzira pansi pa ndondomekoyi amakhala mngongole zomwe ndi kusowa kwa ntchito ndi zovuta kuti abwenze. Iwo ati kukwera mtengoko kuli ndi kuthekera kochititsa kuti ophunzira ena alephere kupitirira ndi maphunziro awo malingana ndi kuvuta kwa zachuma. Kufuna kuti kunyumba ya malamulo akambirane nkhani imene alithandize chifukwa iwo ndi amene amadziwa kumene kumachoka ndalama za boma kumene amapereka boma lipakusenso ndalama. Ndifuna kuti apezepo pena pake pamene angatenge ndalama apereke ku public universities kuti ife ofisi yathu ikhalebe yomwe inalibe 600,000 650,000. Ndipo mawu ake atalandira kalatayi phungu wa dera la Lilongwe Nyanja Stephen Malondera wati kalatayi ayilandira ndipo akayipereka koyenerera. Ena akhoza kumayankhula kunena kuti ifisi imene ililimu kweza boma likukamba kuti lipereka maloni ngongole koma mukampasa munthu ngongole yokwera mukumuchedweseraso umoyo wake atamaliza school fee azayenera kuti alingalire kwambiri kuyamba wabweza school fees kamena kuti loan imene cholinga chotena kuti akhale ndi mtendere wa mumtima. Posachedwapa sukulu zaukachenjede mdziko muno zakweza ndalama za maphunziro zomwe ophunzira msukuluzi amalipira. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Rachel July. Nthambi yoona zakagwiritsidwe ntchito ka chuma ya Accountant General yati mphamvu zomwe oyang'ana za chuma makonsolo ali nazo pano zomatumiza okha ndalama kuchokera ku boma lalikulu kupita ku konsolo zithandiza kufulumizitsa ntchito zachitukuko m'madera osiyanasiyana a mdziko lino
polankhula potsegulira maphunziro a akuluakulu oona za chuma makonsolo, mkulu oona za IFMIS ku nthambi ya Accountant General Amasauko Kumwenda wati pano akuphunzitsa akuluakulu wakuti akhale ndi ukadaulo okwanira wamene ntchitoyi idziyendera. Akumwenda kufotokoza. Tikufuna kunena kuti ogwira ntchito ku makonsolo athu osiyanasiyana taphunzitse kugwiritsa ntchito ka IFMIS popanga potumiza ndalama ku local councils au ku makonsolo. Pa konsolo pamakhala ndalama zina amene konsolo imapeza lokha, komanso pamakhala ndalama zina zimene zimachoka ku likulu wa boma kupita ku makonsolo. Ndi ndalama izizi pozitumiza ku makonsolo zimadzera mu njira ya IFMIS. Now mbuyomu ntchito iyi ndimene ndaneneramo ndalama zokhamwe nazogwira ngati ntchito za chitukuko chosiyanasiyana makonsolo. Pano pakali pano maso phatikiza even ndalama zimene zikubwera za CDF ziziyoka kuboma kupita ku makonsolo. Zonsezi zizidutsa njira yake omweyi. Now apapa tikuona kuti ndi njira iyi kuzikhala kophweka komanso kuzikhala kwa changu kutumiza ndalama imene kuichosa kulikulu kwa boma kupitisa ku makonsolo ku maboma ang'onoang'ono. Bungwe loona za chuma pa dziko lonse la IMF likuti mlingo wakukwera kwa chuma cha madera lakumwera kwa Africa utsika mchaka chino cha 2026. Mulipoti lomwe latulutsa posachedwapa IMF yati mwazina izi zichitika kamba ka nkhondo yomwe ikuchitika mdera la maiko anchi Ulaya, ngakhale kuti ntchito zina zikupita patsogolo pa dziko lonse. Imon Piringo walemba ripoti ili. Ripoti la bungwe la International Monetary Fund IMF la mwezi wa Julai la za chuma cha pa dziko lonse lasonyeza kuti maiko a mchigawo cha kumusi mu Africa akuyembekezeka kukhala ndi kuchepa pakukula kwa chuma chawo chaka chino kufika pa 4.3% kuchoka pa 4.5% komwe kunalipo chaka chatha. Ripoti ili latinso pa dziko lonse mitengo ya mphamvu monga mafuta komanso magetsi ikuyembekezeka kupitirira kukhala yokwera kuposa momwe inalili nkhondo isanayambe m'maiko achiluya. Ripoti ili latinso mitengo ya fetereza ikuyembekezeka kukwera ndi 26%, pamene mitengo ya chakudya ikuyembekezekanso kukwera ndi 8%. Katswiri wa zachuma Dumbani Mzale wavomereza ndi zomwe zili mu ripoti ili ponena kuti mwachitsanzo kuno ku Malawi gawo lopanga katundu silikuyenda bwino, motero silingathandize kwambiri kukulitsa chuma cha dziko lino. Tikapanda kukonza zomwe zikuphinja mlimi, tikapanda kukonza zomwe zikuphinja amalonda, tikapanda kukonza bwinobwino za migodi kuti tikungoona kuti anthu akungodulutsa mapita kunja, tipezeka kuti chuma chathu chizingopitirira kutsika pansi chifukwa tizisiyanitsa GDP ndi economic development. GDP imangokhala quantitative. Katswiri wina wa zachuma a Christopher Mbukwa wati chiopsezo chakubwera kwa nyengo ya El Nino chikuonetsanso kuti chuma cha dziko lino chikhala chofowoka. Ng'amba imeneyi ife kwathu kuno imatikuza kwakukulu pa chuma chathu. Taona m'mbuyomu nthawi ina iliyonse imene takhala ndi ng'amba komanso kusefukira kwa madzi, chuma chathu chimatsika ndi mlingo waukulu. Komabe ripoti la IMF lati likuyembekezera kuti chuma m'maiko akumusi kwa Africa chidzabwereranso kufika pa 4.5% mchaka cha 2027. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Imon Piringu. Banki yaikulu mdziko lino ya Reserve Bank RBM yati kuchepa kwa upangiri pa nkhani za chuma pakati pa alimi ang'onoang'ono ndi chimodzi mwa zotsamwitsa zomwe zikulepheretsa kuti adzipeza phindu lochuluka komanso kuti ulimi wawo ukule kukhala wa malonda. Mmodzi mwa akuluakulu ku RBM Amadalitso Chamba wati kulephera kulembera katundu ndi zipangizo kusokonezera mokwanira ndi zina zomwe zimalepheretsa alimi kupeza ngongole ku mabanki ndi mabungwe ena. Kenford Dima kutipatsira ripoti ili. Mmodzi wa akuluakulu ku banki yaikulu mdziko muno ya Reserve Amadalitso Chamba wati maphunziro a zachuma ndothandiza pochita ulimi ngati bizinesi, ponena kuti alimi amafunikira upangiri oyenera kuti azipeza phindu ku ntchito zawo. Iwati nzofunika kulimbikitsa maphunzirowa pothana ndi zotsamwitsa zomwe zilipo komanso kuthandiza alimi kuyamba kupanga ziganizo zoyenera pa nkhani za chuma. Alimi athu nthawi zina amalephera kupeza zinthu zoyenereka ifonena kuti sakudziwa chochita. Mwachitsanzo achikumbe aja amapeza zonde akulephera kukapeza ngongole yabwino, kapena mwina ngongole yabwino chakhoza kuipeza koma kulephera kuigwisa ntchito bwinobwino. Mkulu wa bungwe la German Savings Bank Foundation mchigawo chakumwera kwa Africa
Amaka Stake wati bungweli lili ndi chidwi chothandiza alimi ndi upangiro oyenera kuti azichita ulimi wawo ngati bizinesi osati kungopeza chakudya. Kafukufuku yemwe tapanga akuonetsa kuti maphunziro athu akubweretsa kusintha. Anthu tsopano akusunga ndalama komanso ena akumalingalira zomwe achite patsogolo kuphatikiza apo akupeza ngongole za ulimi ku mabanki. Bungwe la German Savings Bank Foundation ndi lomwe lakonza maphunzirowa pansi pa ntchito ya ulimi ndi chilengedwe yomwe bungwe la UNDP linakhazikitsa ndi thandizo la ndalama lochokera ku European Union. Maloma Zodiac ndine Kenford Mdima. Nkhanizi chipani cha UTM chati mgwirizano kuchitira limodzi zinthu komanso kutenga udindo pakati pa atsogoleri ndi anthu otsatira chipanichi ndi zofunikira kwambiri pofuna kulimbikitsa chipanichi pokonzekera zisankho za mtsogolo. Malingana ndi mneneri wa chipanichi a Felix Njawala wati izi ndi zina mwa zomwe zatuluka pa msonkhano woyamba wa komiti yayikulu ya chipanichi kuchokera pomwe chipanichi chinagonja chisankho cha mtsogoleri wa dziko mu September 2025. Anjawala ati msonkhano womwe anatsogolera ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe anasonkhanitsa atsogoleri ochokera m'madera osiyanasiyana a mdziko lino kuti aunike momwe chipanichi chiyendere komanso kukambirana njira zolimbikitsa kukula ndi tsogolo la chipanichi. Msonkhano kumeneku takambirana zinthu zambiri monga mukudziwa kuti pano tikuyandikira kutha chaka chiponyere ndi mavoti pa nthawi yake yoyenerera ngati zina zingakhale zokuti supporters athu kunjaku azimve ndiye kuti akauzidwa kuchokera ku structures athu komanso ngati pali zina zofunika kuti tikhoza kunena ku mtundu wa Malawi ndiye kuti pa nthawi yake yoyenerera zikhale zikupambidwa. Tikudziwa kuti kuchipani kwanu akuluakulu ena akhala kuchoka. Nkhani imene inakambidwapo mwina kuyesera kudzifunsa ngati chipani kuti anthu amene wakuchoka chifukwa chani? Of course sinakambidwe ngati nkhani payokha koma inagweramo pamene timakamba nkhani zina. Muchipani anthu amalowa amatuluka kuti anthu ena akhala kulowa anthu ena akhala kutuluka zinezo ndi chipani. Makamaka mukakhala ku position zinezo kumaziyembekezera simungamuletse munthu koma ngati chipani timaonetsetsa kuti munthu akakhala kuti mwina akuchoka tifunse tidziwe kuti pali zifukwa zanji. Bungwe la Macra lati kuyambira pa 1 September chaka chino kampani zomwe zimatenga ndi kusunga uthenga wa anthu zidziyenera kulipira ndalama ku bungweli pa chaka. Modzi mwa akuluakulu ku bungweli ya Daniel Chione wauza Zodiac dzulo kuti kampani iliyonse idzilipira mulingana ndi ndalama zomwe imapeza koma ndalamazi zidziyambira 50,000 kwacha kufikira 7 million kwacha. Iwanena izi dzulo ku Blantyre pa msonkhano omwe anakonza omva maganizo a anthu pa nkhani yokhudza uthenga ndipo mlembi wamkulu mu nduna wofalitsa nkhani ya Harold Msusa wati nkofunika kukhazikitsa ndondomeko zoonetsa kuti uthenga wa anthu ukutetezeka. Chambeni panga ma consultations tayendako bendithu tinayamba last year omwe tinayika ma fees omwe tinapanga suggest as registration fees. Tinayandira input from the stakeholders, tabulaso back on the drawing board and we have come up with a new structure iyo omwe tikuona kuti iyaye ma business ang'ono akuluakulu akwanisa kwasala kuti kuona kwasala kwechepa kwambiri. Ife target yathu ndikuti by 1 September tikhale tutayamba registration imeneyi ndiponso kuti anthu akulipira pa fees omwe tikupanga proposiwa. So structure yake tayika kuti ma business akuluakulu ali akulipira ku ndalama yochulukirako kena kumasika ang'ono tikumati ma SME small and medium enterprises nawonso kafika onkochepa. Minimum amount ndi 50,000 pa chaka, maximum amount ndi 7 million pa chaka.
data masuku anowa ili chimodzimodzi ngati ndalama aliyense akufuna kukhala ndi data yabwino kuti athe kupanga process zinthu zamtsogolo mwina ma policies ndi zina zotero koma izi sizingachitike if ngati anthu sapanga trust nchifukwa maka akhazikitsa framework imene under the data protection authority kunoti framework imene ithe kumatha kupanga register amene akumapanga process data akapanga register paja izikhala kuti data ija so secure titengere ngati data ya ino ya personal mukhale ndi chikhulupiriro choti ngati anthu atenga data yanu ya personal ili secure ndipo sifalikira kwina kulikonse komanso ngati yafalikira pazitha kumakhala ndondomeko yotsata kuti kuti amene wafalitsa data yanga ndi nani tizikhala ndi chithunzithunzi chabwino komanso ama investors ochokera kunja uko sangangobwera mu dziko limene akudziwa kunoti data yawo akabweretsa kapena akapanga process data yawo ipezeka kuti dzingokhala yafalikira kapena yatuluka mosayenerera zimene zimathandiza kukweza chuma cha dziko. Muzamsangulutso bungwe la Copyright Society of Malawi Kosoma lati ligawa ndalama zoposa 1.7 billion kwacha kwa aluso kudzera mu ndalama zomwe limatolera anthu akagwiritsa ntchito za luso zosiyanasiyana. Mneneri wa bungwe la Kosoma Catherine Mitungwi watiuza kuti bungweli liyamba kugawa ndalamazi lolemba sabata yamawa ndipo aluso imba alandira ndalama zomwe ndizodutsa 1 billion kwacha pomwe ochita mafilimu alandira 259 million kwacha pomwe aluso lolemba mabuku alandira 519 million kwacha. Iwo akufotokoza ndalama zimene zizikugawira motere kwa anthu oyimba tikugawa 1 billion chakuti kuposa 1 billion imeneyo kwa anthu amafilimu tikugawa yoposera 259 million komanso kwa anthu amabuku tikugawa yoposera 519 million zomwe zili ndalama zambiri pakanali pano kwa anthu athu amene tikugawira kutengera ndi mmene zinalili mbuyo mukapena kuti chaka chatha tikatengera chaka chatha tinagawa yofikirako 1 billion sitinadutse pa 1 billion ipo koma tinali kuti tikuyandikirako pamene pano tikaonetsetsa tikuoneka kuti tadutsa 1 billion imene ndalama zambiri kutengera ndi mmene tinagawira chaka chatha.